Pabbiasa arung, insya Allah. Mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tomatoanna. Engka. Aja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko metto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana paro warnana pacce masigi baja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka ya katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo kui lalengnge. Maka ya rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nempuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko sena untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena kak dua. Surona na makkeda matana ladde na iko na pe na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalalang anakna napalena yase tudang. Itu. Nasa iya na pe nona iko menre. Sisenang dapi siddi kampong nakkeda la nana padorakang napalalang ambona napalena maka nyawana yase tudang. Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salang. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettang ka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto ya Pak Ustaz, manyameng paboto ya Pak mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya SAG ni sarjana alam gaib, ko lima tenra duse makko dia biasa najama. Iya, makkeda Pak, iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi dak, patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako pa makkarajing. Melo yo li te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Biasanya hidup rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Oh, itu tukang masigi, kami mabbete le mabbete bang matita ya. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi nappa massu maccurita. Pura massempajang te tama pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya. Tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata. Wah, napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pa engka metto tu nangka natappa ngala. Makanya ganti yang lain. Makko metto, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda idi mange ongkota na tabaca. Pa engka metto tu tau, Pak, iya to ku iya, ha, tappa badduha. Engka tau nasowai mangalu badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju, iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mamaccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, "Ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, kanja saja cuma Qul Huwallahu lemi namba." Makkeda Nabitta, "Tuli Qul Huwallahu nabaca." "Qul Huwallahu, ya Rasulullah." Isuro molli. Nitanai. Makkeda, "Tuli Qul Huwallahu ji gare mubaca, massempajakko?" Nasa, "Memang, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memang?" Nasa, "Iyapa iya sedding namanyameng sempajakku, ya Rasulullah, kubaca Qul Huwallahu." Tappa makkeda Nabitta, "Gara-gara pappujimmu ko Qul Huwallahu, iyatu matu musibawa tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadere tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncing ibawa. Tapi iya ko engka goncing tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to tanengka, maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang, sabbara ko engka bola ilaleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengengngi taliseri, namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tu kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase legga aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta iya." Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappe mubali. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko moka pangidanna pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iyako Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iyako engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulaweng pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacicak, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkah. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasa primbe napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja nani di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake talengngi deje napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko situju, dah gimana mi kalada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang takku tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Amin. Mepa meni manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko kani masu nasa magri Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasa salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iya na de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Ah, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu pa masapaja, we rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah. Diganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de'pa naselesai ka takbere'na alena. Podangngi ro mada ko podang bani ro tajenna nala masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iyatu pajai banni aja namassempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang, nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keluar. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi alewe. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang, mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore, napatuoi. Naseng makanja matu pura massempajang, rede toni. Engka makko. Mattengngangi massempajang, nabaca Fatihah, lettu Fatihah, naseng iya ko lambi iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro, na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engkani alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okpi naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yo pokoi imam maceppa memang mo, tapi engka to je paha, Pak, kepura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka hadde nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu massuna nigi-nigi tau meddangi imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de bisa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi mi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nuba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalau kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama, alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati ku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gili sia nasasau suku paku aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe nulle mate ni ero pegawai sara'na ro. Magai, okkomi bolana bank. Iya. Nasambung yang peli lokko manarae. Apa nasa namollo ka, de' to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de' natabbukka tangae, lo suro de' natabbukka, lo getta jadi tabbukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de' nabbaju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, Ka gaji tau bang, lalang meka tama sempajang de' gaga tau naseng iyo ko mimbo lana bang. Atterruni, matterru na madde. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang ka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajat mi napakkarang Puang Allah Taala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah. Mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai, barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko metto. Ya na de na to mataru-taru siba banta-bantai. De na cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasaba mana paro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de na metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iya. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kamatiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kana kaduai. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang ndapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iya na pe nona iko menre. Sisenna ndapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, nana padorakana, napalaleng ambona, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Yapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iyako salasai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iyako kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama sigi dah, Pak, patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na gaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang batita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yaseng. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi nappa massu maccurita. Pura massempajang te tama pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pangka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, ajaji muale sura matanrewe, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitang ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasowa imang anu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Laiparotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, yako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, yako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmo ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi dega pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tama suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako lalui celengengngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iyako meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pamega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala cidi nalengngi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubali 300 juta iya. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappe mubali. Tapessai, tadde nolokna ko. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, demi ni sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana engka jarawana cedde tuli, engka sia jarawa ko. Tuli ero macikka cedde naita. De metto je maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang egana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. Demetto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangngi. Pangka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeppalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iya natannia ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasang ji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lau, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka to itu kata nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De nasembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de nipallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa to. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De gaga. Nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makkuatu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu matai bela, mabbaca Fatihah ini mang, terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na alena. Podangnge ro mada ko podang bani ro tajenna nalo masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajai banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuani ro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iya tu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalama imam mutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang teppa rokona. Maka memang ina senengka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iya tu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang yang ko masigi e, iya tu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iya tu rokko ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iya tu passare masigi pagajie de bisa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tolai natakko mate, iya tu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta iya si memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Terlalu imappa menari kajili-jili ta. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya mi ko ramalangi narajing. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tatto ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja namu baca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawang no. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, lale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Atau bi kau, Pak? Ka engka je tau bang, lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolana ko kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding derajat mi napakkarangi Puang Allah Taala. Tapi iyako ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memetto. Ya nadena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka itu, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka itu rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Surona na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya na pe no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakana, napalaleng ambona, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai naloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu. Karena mangke patama paboto ya, Pak Ustaz, manyameng paboto ya, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makaraji, Pak. Iya, ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama sigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to maliawo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak. Dena marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako pa makarajing. Melo yo lite tama masigi makaraji, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara uki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara kuki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanrewe, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda idi imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya ha, tappa wadduha. Kata nasawai mangalu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, "Ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba." Makkeda Nabitta, "Tuli kudu Allahu nabaca, nasi kudu Allahu, ya Rasulullah," isuro molli. Nitanai. Makkeda, "Tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko?" Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memang?" Nasa, "Iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu." Tappa makkeda Nabitta, "Gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iya lainna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to to taneka. Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iyako de' massempajang, sabbara' ko engka bola mulala tapi de' mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako laloi celengangnge taliseri, namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iyako meki masempo-sempo dalle'ta mega-ega e, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De' nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kamakomi tu. Tapi de', makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka asalamakeng, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de'. Kamai pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de' takasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase legga aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta iye. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikupa juta rape mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de' mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De' metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makkomo kapang egana pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappai adiri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de' nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De' to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacicak, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de' napake pui maya tu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de' to dipake balui piamo. Na de' napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. De' metto napake. Pak, mega topo tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja na nidi melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de' to nakko imang toko de'. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nalliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de' je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Naseng anu tau mate maneng tu, Pak Ustaz. Takku mani tapake naseng. Na nomoro appa mi songkokku, Ustaz. Na de gaga naseng, takko tania tau mate anana, de usituju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko ko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napowi Pu Imang natarima mami tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuruka mako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda jillau akko, de nacocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De nasembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. Deh, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. Deh, nalai reppa. Aja, iyatu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, megaki siparingerrang. Megaki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iyatu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu masa pada, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kalau Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek nalena. Podangngi rumah dak podang bani tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawata nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Merre Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anu napa de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko komporo napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lam yakuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuani ro. Na idi mato salah. Ya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji de, masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, purapi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettuni tayawa. Engkani alena Allah, engkani tette to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang tappa roko na. Maka memang naseng engka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya totu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku dah aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta. Tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding medda imangnge tama suruga. Tennia medde laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iya tu roppo ko masigie dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iya tu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tolai natakko mate, iya tu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuni kuttunna. Iya mi ko ramalangi naraju. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono kuwaju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasumpupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawang no. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, lale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapesse na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai, barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko metto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko me yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Maka melo pute, ka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka ya ka, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo buku ilalang. Maka ya rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino me yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, kato pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalo ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kana kaduai. Suro anakna makkeda matana ladde, nak, iko nape no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong, nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya nape no, nak, iko menre. Sisenna dapi siddi kampong, nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana situdang." Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki salah-salangi. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tetu tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama maneng pangurus, namu paboto ko tu patama maneng tu iya. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, ko lima tenra duse mi makko, degaga sena jama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to melliawo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanrele, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangan wa wadduha matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderri ni akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tabba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadir tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Pigga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang, sabbara ko engka bola ilaleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengangngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga e, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Taala. Pamega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata. Mega, tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de takasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta iya." Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sifuppa juta rappe mubali. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappai adiri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasaba perimbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokangi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkumaniro, aja nani di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo, talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko ne nalliangi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate we situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkokku Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeppalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakkoko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naje tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia mani ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masule kakana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko engkani massu nasamang de Pak Ustaz kada de, Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada kami illauan. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda jillau akko, de nacocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca datto mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamuli macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bissagang itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De nasembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Ah, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka tu tau makko tu bawa sapaja, weh rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek na lena. Podangnge rumah dak poda bani rutaja na masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anu napa de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya kolam iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuamiro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de. Masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya, kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega? Tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, purapi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu'ni tayawa. Engkani alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di layolo. Makkitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkawang curi. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa roko na. Maka memang naseng nengka hadde sana maca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku dah aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang e tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbang, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ka jili-jili tai. Pak, Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Ko iya kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na masuk jam mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gandeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi pallempuri na cadidiku mi ko monrina. Aga lo yolo bawa tu. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madoso siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapesse na tania na toddo. Iya. Maka haji. Nasaba magai agama meurusu keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajat mi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita murusu agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memang to. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasaba mana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada dena metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalai. Dena iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena kak dua. Suro anakna makkeda matana ladde, nak, iko nape no, namaringang-ringang, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yase tudang. Itu. Nasa iya nape no, nak, iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakana, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana yase tudang." Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki salah-salangi. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang te dese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna te tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pasenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa na sipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makaraji, Pak. Iya, ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama sigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako pa makarajing. Melo yolli te tama masigi makaraji, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya. Tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe, aqimis sholata, wah, napoji. Sennang lesse de' pattuju. Makanya di imang ko de' tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makko mitu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa badduha. Kata nasowa imang anu badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de' na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli Qul Huwallahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma Qul Huwallahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli Qul Huwallahu nabaca, naseng Qul Huwallahu, ya Rasulullah, isuro melli. Nitanai. Makkeda, tuli Qul Huwallahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca Qul Huwallahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku Qul Huwallahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iya lainna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de' pattujui. Kan makkiro. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de' tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukana sininna decengnge. As-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to tanengka, maga hukumna Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de' nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de' nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de' nassempajang, daku namo de', de'mi natama. Iya. Kan makkeda de' nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de' muassempajang, sabbara ko engka bola ilaleng tapi de' mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko laloi celengengngi taliseri, namo 2000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega-ega, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De' nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya lengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de', makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka asalamakeng, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de'. Kamai pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de' takasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta je. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikupa juta rape mi ubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna pa, eganna pappedalle, de' mini sukkuruki iyaro. Pa makkometti te, pa tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa aku. Tulia ro macikka cedde e naita. De' metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia, to mulia, kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de' nakenna ko peddi lekka. Barakka. De' to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompana. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui peameng. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui peameng. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro kau-kauang kampuna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariang pallokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko maniro, aja na di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng, takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni pasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia mani ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko engkani massu nasamang de Pak Ustaz kada de, Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada mi ku baca doa to mate, Pak, maka tu itu kata nasaba mappamuli macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa to. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Ah, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, we rukka paga. Weh, itu. sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na alena. Podangngi ro mada ko poda bani ro tajenna nalo masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu paja banni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Naseng makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah naseng iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nalaiyolongi. Na orang yang mendahului imam, okki neraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapalaiyolo ya usahakan ini dilaiyolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, kepura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu rokko ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuni kuttunna. Iya ni ko ramalangi naraju. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira laga nempa lempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa tu. Jadi, mana itu tu. Jadi memang, Pak, Agak berat itu, tapi sukkuruki nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madoso siwanua tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa Pak uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ata bi kau, Pak? Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Itani gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iki ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatni napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matonna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memang to. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, kata pasalang. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Sudah nana makkeda matana ladde na iko nape'no, namaringang-ringang, iko narenreng, senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yase tudang. Itu. Nasa iya nape'no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, nana padorakang, napalaleng ambona, napalena maka nyawana yase tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tetu tetta engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenre, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manatu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattanra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro upakor. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccorki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkaraji, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Kalalo pajjama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, pabbule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tama pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mapparewang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pa engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne, na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, ko koni ro massempajang sunna, ko meki siruntuk nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makko metu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya tau aku iya, tappa badduha. Kata nasawai mangan wa badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu ya Rasulullah, isuro melli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Ya iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Ya lena tu tambah. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega, iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Tiga toto taneka. Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de muassempajang sabbara ko engka bola ilalang tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalui celengengngi taliseri namo dua sebbumi. Nah, makitu, aja moje na mega di dua sebbuna. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10 sebbu, 100 sebbu matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya lengi Puang Allah Taala ciddi nalengi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata. Mega, tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle de. Kami pa kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na docili tanapa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli dociliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta je." Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubalu, tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, demi ni sukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengi mana tappana ke jarawana cedde tulia, ke sia jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je maderri metto matae makko te loki metto lo mabbere jama nasiya to muli to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lo masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka, sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo suaki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacicak, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piameng. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piameng. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokangi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja nani di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro apa mi songkokku, Ustaz? Karena takut tanya tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko kodi. Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iya natanne ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memeng manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru ka mako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de nacocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca datto mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawang sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis. Ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai katabbere'na lena. Podangnge rumah dak poda bani tajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawata nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keluar. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau Pak memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi, na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanna, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang kita perokona. Maka memang ina senengka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya tu aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang kau masigi e, iyatu tau wedding medda imang yang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai Pak ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de bisa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insya Allah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, dega tolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, degaga tolai natakko mate, iyatu wennie isa surugai. De nakkeda kalimai mamimping sholat na mate tama suruga, de, pabbangi. Tane gurutta ka magi na pabbangi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bammi, makkeda gurutta yase memang ipabbangi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko Pu Imang maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imang, Pak, maderri ke jili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Ko iya kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku paku aga mi palempuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gagal sari masigi makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ata bi kau, Pak. Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tomatoanna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memang to. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ya ka, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo kui laleng. Maka ya rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nempuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Tana dati kampong, dan masyarakat la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena ka dua. Surana na makkeda tana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna nappa alena yasi tudang. Itu. Nasa iya na pe nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakana napalaleng ambona nappa alena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki salah-salangi. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tetu tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama tu gaga. Tu pasenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama maneng pangurus namu paboto ko patama maneng tu. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse memang ko. Dia biasa najama. Iya, makkeda Pak, iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako pa makarajing. Melo yo lite tama masigi makarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamaladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya to aku iya, ha, tappa wadduha. Kata nasowa imangnge wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes okko jamaahna. Aga naseng aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, yako mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, yako Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiessa'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pa Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nasempajang, aku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tama suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mo sempajang sabbara ko engka bola laleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako laloi celengengnge taliseri, namo dua sebbu mi. Nah, makitu, aja moje na mega di dua sebbu na. Iyako meki masempo-sempo dalle'ta mega-egae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tu tau 10 sebbu, 100 sebbu matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng ni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta ji." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubali. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa aku. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, madari metto mata e makko te loki metto lo mabbere jama nasiya to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tau e to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa e diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Neme to napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokengngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja nani di melliangngi. Pangka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko ne nalliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkokku Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iya natannia ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Ami. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko engkani massu nasama de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuruka mako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu itu kata nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iya na de ni pallempu ya roma manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata bere'na lena. Podangngi rumah dak podang bani tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lam yakuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau Pak memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi, na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalama imam mutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga? Naseng iya ria Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de mateppe. Amage naseng, de nengka naedda imang roko. De to nengka naedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang tappa roko na. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku dah aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrongi. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi'e, iyatu tau wedding medda imangnge tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu rokko ko masigi'e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passare masigi pagajie de bisa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya, iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kui kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama, alena to imang. Nappa cadidiku tatto ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira laga nempa lampuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa dua mi. Gili sia nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrina. Aga lo yolo bawa no. Jadi madani to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ga tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta ijati tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gata nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding derajat mi napakkarangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memetto. Ya nadena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka itu, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ga rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyangkalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nakko to malala to menre. Menre ko yase'na untana, dapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Suro anakna makkeda matana ladde, nak, iko nape no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong, nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yase tudang. Itu. Naseng iya nape nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, wah, nana padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana situdang. Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki salah-salangi. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai naloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tetu tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Yapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko patama manettu. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse ni makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakor. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi dah, Pak, patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Ente engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania teppa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatamu tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana, tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangan wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, yako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Yako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, nasi kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca. Massempajakko?" Naseng, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memang?" Naseng, "Iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca Qul Huwallahu." Tappa makkeda Nabitta, "Gara-gara pappujimmu ku Qul Huwallahu, iyatu matu musibawa tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta, daripada talaleangi de' pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de' tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda Miftahul kulli khair, pabbukana sininna decengnge, as-shalatu miftah, iyatu sempajangnge pabbukana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de' nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de' nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de' nassempajang, daku namo de', de'mi natama. Iya. Kan makkeda de' nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de' mussempajang, sabbara ko engka bola laleng tapi de' mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengengngi taliseri, namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega ga, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De' nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kama komi tu. Tapi de', makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de'. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de' takasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubalu 300 juta iye." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rapemi ubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de'mi ni sukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De' metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to moli, to moli, kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko moka pangeganna pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de' nakenna ko peddi lekka. Barakat. De' to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de' napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napatterruni menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. Ne metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariang pallokangi di nappa tauki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja nani di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kama waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nalliangi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasa itaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng tako tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeappalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makkoa, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani massu nasa magri Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi lau doang de dirissa kada aga mi lauang. Baca doa salama nasa salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, ya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Ya na de ni pallempu ya roma manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa to. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pangka mato tu pabbere jama, tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu matai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata berekna lena. Podangnge rumah dak podang bani tajana nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajai banni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Merre Allah. Assara gaji rona unia keluar. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega aku je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Naseng makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattengngangngi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah naseng iya ko lam yakuni wala pangumpu iya makku nanreku. Makkuaniro na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka nyalena Allah, engka ditetta to kopi ruluna pui baya. Magai nalayolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapalayolo ya usahakan ini dilayolo. Makitu, yo pokoi imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi muna-muna de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ri Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang ina seneng ka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya pada aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tolai natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Pak, Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuni kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kuilala gadeng pallampuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gili sia nasasau suku paku, aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa tu. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gagal sari masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabbukka tangai, lo suro de na tabbukka, lo getta jadi tabbukka. Makita ka macenne, nane deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jama mate iyatu. Itani gare ko to makka imang, ora jippang. Pak mate pi nappa kepatolana ko kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding derajat mi napakkarang Puang Allah Taala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memetto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasaba mana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko me yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Maka melo pute, ka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo kui laleng. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino me yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kana ka dua. Suro anakna makkeda matana ladde, nak, iko nape no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya nape no, nak, iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakana, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama mana tu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasi pulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Degaga sena jama. Iya, makkeda ji, Pak. Iya, ko masigi sedde bola ro, Pak, ko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu, de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi, makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe, pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara, uki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara kuki monri, idi tolai. Ko lessei bacana, tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre, lessai keda dega pattuju. Iyo poko Qul huwallahu mamba napala maneng. Itu. Iya. Tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkuami tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangan wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul huwallahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma Qul huwallahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli Qul huwallahu nabaca, naseng Qul huwallahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli Qul huwallahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca Qul huwallahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko Qul huwallahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Pigga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengangngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle de, kamai pa kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta iya. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sifuppa juta rappe mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna pa, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lo masigi tuli sappai adiri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iyako massempajang sunna subuhko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakennako peddi lekku. Barakka'na. De to nakennako peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, bacai Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu? Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki, ini wakafnya almarhum atau almarhumah, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng, takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeappalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko kodi? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima mami tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia mani ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko engkani massu nasamali Pak Ustaz kada de pakai malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu itu kata nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iyatu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, megaki siparingerrang. Megaki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawasa pada, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kalau Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na alena. Podangngi ro mada ko poda bani ro tajenna nalo masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Ya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kani tettet to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makkitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanna, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu rokko ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passari masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi mi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Napagili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makkadaka tiku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monri mo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madosa siwanua tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarai. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ata bi kau, Pak. Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkada iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Itani gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama meurusu keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajat mi napakkarang Puang Allah Taala. Tapi iyako ikhlas muita murusu agamana Puang Allah Taala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai itu makkada bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memetto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo buku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalai. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata nayenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena kak dua. Sudah nana makkeda matana ladde na iko nape'no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya nape'no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, nana padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salang. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama mana tu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasi pulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melli awo. Gitu. Tette engka, iya tu ko engka tama, Pak, de namarigaga. Wah, iya tu ketantangangnge makkokkoe makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita iya. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pa engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne, na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu berkat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana, tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iya, pokok kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata. Wah, napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa badduha. Kata nasowa imangnge wa badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Pigga toto taneka. Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iya ko de muassempajang sabbara ko engka bola ilalang tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalui celengengngi taliseri namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tu tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya lengi Puang Allah Ta'ala ciddi na lengi 10. Kama komi tu. Tapi de, maka ega rupanna, Pak, engka kesehatan, engka pappenyameng, engka asalamakeng, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami, Pak, Bu, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de takasiasi, tarekeng ni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubali 300 juta iye. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubali. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mi mega lo masigi tuli sappai aliri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua. De nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalu ipiamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balu ipiamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariang pellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate masituju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeppalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate natulungi pusa makatoni rukka tau. Tolia mani ro natajang. Amin. Mepa memeng manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko degaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko engkani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kammami illau doang de nirissa kadaga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tau nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu pa masa pada, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na lena. Podangnge rumah dak poda bani tajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajai banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau Pak memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi, na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodana, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka naedda imang roko. De to nengka naedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang teppa rokona. Maka memang nasa nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya pada aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang kau masigi e, iyatu tau wedding medda imang yang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai Pak ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wisseng kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insya Allah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de tolai, wajaba alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tolai natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kui kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira laga nempa lempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku paku aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monri mo. Angalo yolo bawa to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisari masigi, kene dena gaga lisari masigi makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Atau di kau, Pak? Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru nama de. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita murus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tomatoanna. Engka. Aja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko metto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ya katoni metta ri lampu-lampu maddisko kada de metta mate makkelo kui laleng. Maka ya rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama pasti napasalang, engka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nempuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko sena untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Sudah nana makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iya na pe nona iko menre. Sisenna nrapi siddi kampong nakkeda ta, "Lah, nana padorakana, napalaleng ambo'na, napalena makanya mana tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki salah-salang. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memeng tedese-dese ko ketu tau jangang melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iyako salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama manettu. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iyako kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yo lite tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de metto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladda manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita iya. Karalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatamu tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre lessei keda dega pattuju. Iyo, pokok kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya to aku iya, ha, tappa wadduha. Kata nasawai mangalu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tujui paringerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, naipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakan idi passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengi istana ku lalenna suruga. Nasaba namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengi bola. Iko de mussempajang, sabbara ko engka bola laleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalui celengengngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai karupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubalu 300 juta ji." Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappe mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to moli, to moli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Si bapak bura peddi uttu. Pesanna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui alam nasyrah pada rakaat pertama, alam tara kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca alam nasyrah, bacai ko rakaat kedua alam tara kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai alam nasyrah, nappa li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko alam nasyrah nappa ibaca li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Ni metto napake. Pak, mega topo tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakke appalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. tapariampellokangngi di, nappa taoki, ini wakafnya almarhum atau almarhumah, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkumaniro, aja nani dimelliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani napake massempajang. Makkeda ko nalliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko, Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu, Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku, Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makkoa, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de na je tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko kani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi lau doang de dirissa kada aga mi lauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru ka mako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Ke sama rukka. Allahu Akbar. Engka to tau makko tu pa masapaja, we rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek nalena. Podangnge rumah dak podang bani tajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajai banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawata nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keluar. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega aku je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lam yakuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama, dibangkitkan di dalam api neraka. Kega? Tau meddangngi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa yala, Pak, iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangngi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engkani alena Allah, kani tetta to kopi ruluna ku ibaya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makkitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkawang Curi. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku daku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passare masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo Imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nuba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati ku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gili sia nasasau suku paku, aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarae. Apa nasa namollo ka de to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru nama de. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maka haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita murus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai tu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi tu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko metto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasaba mana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana ko. Mana kana kadue. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iya na pe nona iko menre. Sisenna ndapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, nana padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Yapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wa iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamaladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka asa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pa engka metto tu tau, Pak, iya to aku, iya, ha, tappa badduha. Ka tau nasaba Imam Alwa badduha tu matu. Iya, manyameng ko engko ibaca, dena to sila dapat tuju, iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu nabaca. Laiparotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mo maccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma Qul Huwallahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli Qul Huwallahu nabaca, naseng Qul Huwallahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli Qul Huwallahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca Qul Huwallahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko Qul Huwallahu, iyatu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'ni okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ah, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncing ibawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tama suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iya ko de mussempajang sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengengngi taliseri namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pamega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kama ko mitu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase legga aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta ji. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubalu. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, madari metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasiya to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang egana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pesanna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iyako engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iyaga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iyako meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iyako Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iyatu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karo soro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa prime napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakke appalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangngi. Pangka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang takku tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima mami tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasang ji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana patama bisa panne de ubaca. Ko kani masu nasa magri Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi lau doang de dirissa kada kami ilauan. Baca doa salama nasa salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu itu katona sama pamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Ya na de ni pallempu ya roma manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbirna lena. Oh, Upodangngi ro mada, upodang bani ro tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iyatu pajebanni aja namassempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang, nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale, mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang, mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore, napatuoi. Naseng makanja matu pura massempajang, rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang, nabaca Fatihah, lettu Fatihah, naseng iya ko lambi iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuani ro, na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kan itetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalama imam mutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang teppa rokona. Maka memang ina senengka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu massuna nigi-nigi tau meddangi imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passare masigi pagajie de bisa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbang, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya mi ko ramalangi naraju. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nuba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallampuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawang no. Jadi madani to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa naseng namollo ka, de' to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de' natabbukka tange, lo suro de' natabbukka, lo gette jadi tabbukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de' nabbaju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange naseng. Ata digau, Pak? Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de' gaga tau naseng, iyo ko mimbo lana, Bang. Atterruni, matterru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka pattolana ko kepala desa, Pak, depa napaja mega misselleng. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napassalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memetto. Ya nadena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasemana paro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang na wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae mata tana, weh. Mana kena kak dua. Surona na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng na pe nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakang, napalaleng ambona, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai naloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto ya Pak Ustaz, manyameng paboto ya Pak mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasi pulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi da, Pak. Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak. De na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania teppa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara, uki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne, na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatamu tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara kuki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, ajaji mualai sura matanrewe, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka meto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka meto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangalu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Laiparotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iyako Nabitta makkeda pajelo, papisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iya lainna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengi bola. Iko de mussempajang sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengangngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kama ko mitu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubalu 300 juta iya." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappe mubalu. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, maderri metto makkai makko te loki metto lo mabbere jama, nasiya to moli, to moli kami tu bainena Pu Ima de nakenal masigi. Tuli tauwe to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang egana pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mi mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iyako massempajang sunna subuhko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakennako peddi lekka. Barakka. De to nakennako peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napatterrungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa perimbe napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na nidi melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasitaki songko pasta sangka mate situju. Dah, gimana mi kalada je? Lollo paki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku, Ustaz. Na de gaga nasang takku tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeppalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakkoko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de metto napowi Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naje tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro natajang. Amin. Mepa meming manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda jillau akko, de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa gangi to mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De nasembarang, Pak, mega mopa memeng toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de nipallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawana. De gaga. Nalai reppa. Aja, iyatu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, megaki siparingerrang. Megaki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iyatu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu massempajang, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu matai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kalau Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek nalena. Podangnge rumah dak podang bani tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko komporo napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya kolam iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuani ro. Na idi mato salah. Nya mega bicara mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, purapi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettuni tayawa. Engkani alena Allah, kani tettetto kopi rulunna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa roko na. Maka memang ina senengka hadde sana maca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbang, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang purapi battai nengka? Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iyami ko ramalangi naraju. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati ku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi pallempuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, ka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, Ka gaji tau bang, lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapesse na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Taala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah. Mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napassalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai, barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memetto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko me yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko me yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Maka melo pute, ka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo buku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino me yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko sena untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena kak dua. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe'no na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya na pe'no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, nana padorakang napalaleng ambo'na napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salang. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko panguru masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama maneng pangurus, namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko, de biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajing. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatamu tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iya pokok kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya. Tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa badduha. Kata nasawai mangan wa badduha matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo, pappiseng. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iya lainna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to taneka, maga hukumna Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de muassempajang, sabbara ko engka bola ilaleng tapi de mutama. Makanya, assempajangngi tassidekka. Iyako lalo celengangnge taliseri, namo 2000 mi. Na makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iyako meki masempo-sempo dalle tani gaga e, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pamega to tau, 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. Dena koro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kamakomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta iya. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappe mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, madari metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makkomo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. De metto napake. Pak, mega topo tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki, ini wakafnya almarhum atau almarhumah, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko maniro, aja na di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na degaga naseng tau ko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakkoko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko degaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko engkani massu nasamang Pak Ustaz kada de, Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kadaga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu itu kata nasaba mappamula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Ah, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu pa masapaja, we rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De na wedding. Kalalo biasa apa uruntu mata i bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kalau Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek nalena. Podangnge ro mada ko podang bani ro tajenna nalo masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya kolam iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makkitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodangnga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga? Nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to. Upodaku cocok ni, Pak, cocok haddesatta. Tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddang imang engka ko masigi'e, iyatu tau wedding medda imangnge tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi'e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko Pu Imang maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imang, Pak, maderri kajili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na masuk jam maghrib. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kula laga nempa lempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli sari masigi, kene dena gagal sari masigi, makkoro madoso siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarai. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ata bi kau, Pak. Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatni napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita murus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memang to. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo kui laleng. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalang. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kemati ronte, enre bawang no wasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko sena utana, ndapi sidde kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untai mata tana ko. Mana kena kak dua. Sudah nana makkeda matana ladde na iko na pe'no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang ndapi sidde kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iyana pe'no na iko menre. Sisenna ndapi sidde kampong nakkeda ta, wah, nana padorakana, napalaleng ambo'na, napalena makanya nyawana yasi tudang. Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki sala-salang. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iyo untai. Nappai naloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenre, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama maneng tu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita iya. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamaladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu berkat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana, tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iya, pokok kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata. Wah, napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to ku iya, tappa badduha. Kata nasowa imangnge wa badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iya ko Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta, daripada talaleangngi de' pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de' tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge. As-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to tanengka, maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de' nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de' nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de' nassempajang, daku namo de', de'mi natama. Iya. Kan makkeda de' nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de' mussempajang, sabbara ko engka bola ilalang tapi de' mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko laloi celengengnge taliseri, namo dua sebbumi. Nah, makitu, aja moje na mega di dua sebbuna. Iya ko meki masempo-sempo daletta mega-egae, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tu tau 10 sebbu, 100 sebbu matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De' nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi, nalengngi 10. Kamakomi tu. Tapi de', makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de'. Kamai pa, kumeki rekeng. Makkeda tu kasiasi ka, de' ta kasiasi, tarekeng ni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase legga aku lettu ku yawa. Makkeda ubali 300 juta je. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta nappa mi ubali. Tapessai, tadde nolo'na ko. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de' mi nisukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, engka sia jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De' metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia, to mulia, kami tu bainena pui, madena kenal masigi. Tuli tauwe to batu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mi mega lao masigi tuli sappai diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de' nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De' to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de' napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalu ipema. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de' to dipake balu ipema. Na de' napake, nasa primbe napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko maniro, aja na nidi melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko de nalliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate masituju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang. Na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng, takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeppalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate natulungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Amin. Mepa meni manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, ya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata dere na lena. Podangnge rumah dak poda bani rutajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega aku je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompor e napatuoi. Nasa makanja matu puraku massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji de. masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya, kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde, takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo, lolo, Allah, lettu ni tayawa. Engkani alena Allah, engkani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki neraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi muna-muna de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese namaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya pada aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang kau masigi e, iyatu tau wedding medda imang yang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de bisa kadang kena lolongang. Itu. Iya mi gratis ya, iya. Iya ko ikhlas mo, insya Allah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bammi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabba terlambat. Engka ga pabba pura pi battai nengka. De ga, iya ko pu imam madari mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, madari kajili-jili tai. Pak, Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya, koe lalenna, leppa masuk. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang, nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal, makaraka tiku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja namu baca iya tu. Nasippa duami e. Gili sia nasasau suku pakumpai, aga mi pallempuri na cadidiku mi ko monrina. Angalo yolo bawa tu. Jadi, madani to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni ero pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarae. Apa nasa namollo ka de to ga tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru nama de. Dong kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajat mi napakkarang Puang Allah Taala. Tapi iya ko ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Taala, insya Allah. Mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tomatoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Taala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko metto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasaba mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo ku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Matani yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Surona na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yase tudang. Itu. Nasaiya na pe nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak padorakana, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana situdang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki salah-salangi. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Yapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tette mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko patama manettu iya. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi dah, Pak, patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wa iya tu ketantangannya mako pa makarajing. Melo yo lite tama masigi makarajing, Pak. Ina tania tappa de metto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tega mi sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga, Pak, engka metto tu nangka natappa ngala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda idi mange ongkota na tabaca. Pak, engka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, ha, tappa badduha. Engka tau nasawai mangalu badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju, iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mamaccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, "Ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma Qul Huwallahu lemi namba." Makkeda Nabitta, tuli Qul Huwallahu nabaca, naseng Qul Huwallahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli Qul Huwallahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca Qul Huwallahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko Qul Huwallahu, iyatu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 mi. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncing ibawa. Tapi iya ko engka goncing tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to tanengka, maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang, sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako laloi celengengngi taliseri, namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2.000 na. Iyako meki masempo-sempo daletta mega-ega, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tu tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata. Mega, tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekengi. Makkeda tau kasiasi ka, de takasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta iye." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikupa juta rape mubali. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasiya to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iyako Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iyako engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iyaga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iyako meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iyako Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iyatu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piama. Na de napake, nasa perimbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakke appalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokangi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja nani di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nelliangi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi galada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke appalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima mami tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro nataja. Mami, mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada ga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lawakko, de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bissangangi to mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iyatu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, megaki siparingerrang. Megaki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iyatu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu matai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allahu Allah. Paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai takbere'na alena. Podangngi ro mada, ko podang bani ro tajenna nalo masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu paja banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang, nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia kelloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi alewe. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang, mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore, napatuoi. Naseng makanja matu pura massempajang, rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang, nabaca Fatihah, lettu Fatihah, naseng iya ko lambi iya kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuani ro. Na idi mato salah. Ya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kan itetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalama imam mutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di layolo. Makitu yo pokoi imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli yolo. Nappai babbi imang teppa rokona. Maka memang ina senengka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis ya, iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kuri kuttunna. Iya ni ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasumpupi minta mami sal. Maka rakati kira lagan pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawa to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli seri masigi, kene dena gagal seri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Engka to masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe nulle mateni iyaro pegawai sara'na ro. Magai? Okkomi bolana bank. Iya. Nasambung yang peli lokko menara. Apa nasa namolloka, de' to tau. Ka jago pa iya. Engka je tau bana de' natabbukka tangae, lo suro de' natabbukka, lo gettai jadi tabbukka. Makkita ka macenne, nale deceng, engka tau de' nabbaju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondangnge nasa. Tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de' gaga tau naseng, ko mimbo lana bang. Atterruni, matterru na madde. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Itani gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamasela, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko metto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana paccingi masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalai. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nempuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kana ka dua. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe'no na maringang-ringang, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya na pe'no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda la nana padorakana napalaleng ambo'na napalena maka nyawana yasi tudang. Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki salah-salang. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang te dese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna te tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama mana tu iya. Karena mangke patama paboto ya Pak Ustaz, manyameng paboto ya Pak mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasi pulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, ko lima tenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola rupa ko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkeda ji. Melo yo li te tama masigi makkeda ji, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita ya. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamaladde, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama sigi nappa massu maccurita. Pura massempajang te tama pemeng male to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pa engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iya poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makko itu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya tau aku iya, tappa badduha. Kata nasaba imang anu badduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Pigga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de muassempajang, sabarako engka bola ilaleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengengngi taliseri namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega-ega, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tu tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya lengi Puang Allah Taala cidi na lengi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata. Mega, tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle de. Kami pa kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta iya. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rappa mi ubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makko mettite, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tuli, engka sia jarawa ko. Tuli iyaro macikka cedde naita. De metto je maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasiya to muli, to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makkomo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua. De nakenna ko peddi lekka. Barakka. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piameng. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piameng. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro kau-kauang kampuna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariang pallokangngi di nappa taoki, ini wakafnya almarhum atau almarhumah, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko de nalliangngi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko kodi? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani masu nasa mangni Pak Ustaz kada de pak malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauan. Baca doa salama nasa salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, na sapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu itu kata nasaba mappamuli macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate? Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de nipallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derekna lena. Podangnge rumah dak poda bani tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Ya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, kepura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang kita perokona. Maka memang ina seneng ka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to aku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu rokko ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya. Iya ko ikhlas mo, insya Allah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, dega tolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, degaga tolai natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imang, Pak, maderri kajili-jili ta. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iyami ko ramalangi narajing. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tatto ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gandeng pallempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palempuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tange, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ata bi kau, Pak. Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatnya napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matonna. Engka. Taja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memetto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi baja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sapaka. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang no sengnge, de nempuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe'no na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yase tudang. Itu. Nasa iya na pe'no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda la nana padorakang napalaleng ambona napalena maka nyawana yase tudang. Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salang. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makarajing. Melo yo lite tama masigi makarajing, Pak. Ina tania tappa de metto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladda manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Karalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliwa, nappa makkasanre mattole yasa. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tega mi sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri. Makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana, tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iyo, pokok kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe, aqimis sholata, wah, napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya tau, iya, ha, tappa wadduha. Kata nasowa imangnge wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju, iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iya pa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini angka tellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Ya, iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Ya lena tu tambah. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Tiga toto taneka. Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iya ko de massempajang sabbara ko engka bola ilalang tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengangngi taliseri namo dua sebbumi. Nah, makitu, aja mo je na mega di dua sebbuna. Iya ko meki masempo-sempo dalle'ta mega-ega, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pamega to tu tau 10 sebbu, 100 sebbu matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kamakomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na docili tanapa tabalu. Ko engka tau makkeda, mego melli dociliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta iye. Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubalu. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengi mana tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je madari metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pesanna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalu ipiamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balu ipiamo. Na de napake. Nasa primme napake Pu Ima. Nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariang pellokangi di nappa tauki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na di melliangi. Pangka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kama waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nalliangi, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mana tu Pak Ustaz? Takkumani tapake naseng, na nomoro appami songkokku, Ustaz. Na degaga naseng, takko tania tau mate anana, de usituju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi deto nakko kodi. Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko degaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko engkani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kammami illau doang de dirissa kadaga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, ya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka tu tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalau biasa apa uruntu makai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na lena. Podangnge rumah dak podang bani ro tajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajai banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna Pak de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi alewe. Mega apa je tau Pak nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu puraku massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau Pak memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi, na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pura sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang ina senengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya totu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding medda imangnge tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi'e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passare masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, dega tolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, degaga tolai natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? Dega, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Ko iya kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa masuk jam maghrib. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira laga nempa lempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa tu. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ga tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nane deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ata di kau, Pak? Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Itani gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatnya napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memang to. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalai. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalo ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko ase'na untana, dapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana lo. Mana kana kadue. Suro anakna namakkeda matana ladde na iko nape no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yase tudang. Itu. Nasaiya nape no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda, "Wah, anak padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana situdang." Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki salah-salang. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai naloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Yapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pasenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawang ni pangurus, patama mani pangurus, namu paboto ko tu patama manettu. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko, de biasa najama. Iya, makaraji, Pak. Iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi dah, Pak. Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makarajing. Melo yolli te tama masigi makaraji, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya kiasa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanre, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makko metu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangan wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iyako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iyako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, nasa kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Nasa iya pa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ku kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderri ni angka tellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanana tu tamba. Ko iya tomi tatta, daripada talaleangi de' pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 mi. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de' tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Pigga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de' nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de' nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasaba namo de' nassempajang, daku namo de', de'mi natama. Iya. Kan makkeda de' nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de' mussempajang, sabbara ko engka bola mulala tapi de' mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako laloi celengengnge taliseri, namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2.000 na. Iyako meki masempo-sempo dalle'ta mega-ega, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau, 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De' nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi, nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de', makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka asalamakeng, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de'. Kamai pa, kumeki rekengngi. Makkeda tau kasiasi ka, de' takasiasi, tarekenni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubalu 300 juta iye." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta nappa mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de'mi ni sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa aku. Tulia ro macikka cedde e naita. De' metto je, maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia, to mulia, kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko moka pangegana pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lo masigi tuli sappa diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de' nakenna ko peddi lekka. Barakka'na. De' to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de' napake pui maya tu karosoro itu makkompana. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napattarumi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piama. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de' to dipake balui piama. Na de' napake. Nasaba perimbe napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Ini metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokangi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkumaniro, aja nani di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kama waju bolo, talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nalliangi, alena to ripeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi kalada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. De gaga naseng, takko tania tau mate anak-anak, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeappalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakkoko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de to napowi Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naje tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, nikasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro natajang. Amin. Mepa meming manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masule kakana patamma bisa panne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi lau doang de dirissa kada kami lauan. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, akko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca to mate, Pak, maka tu tiga to nasaba pammuli macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa gangi to mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa to. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Ah, cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, weh rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu matai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek na lena. Podangnge rumah dak poda bani tajana nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anu napa de. Iyana tu ampai sempajang buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompor e napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega kenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya, kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa yala, Pak, iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo, lolo, Allah, lettu ni tayawa. Engkani alena Allah, engkani tette to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki neraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, ke pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis ya, iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, dega tolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, degaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bammi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko pu imam madari mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, madari ke jili-jili tai. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nuba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalau kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na masuk jam maghrib. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadi diku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira laga nempa lempu na cadi diku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi upalampuri na cadi diku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa to. Jadi madani to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ata di kau, Pak? Ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatni napakkarangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita murusi agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko memetto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja? Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo? Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo kui laleng. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, ka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iyaro. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko se'na untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana ko. Mana kena kak dua. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe'na na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yasi tudang. Itu. Nasa iya na pe'na na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda la nana padorakana napalaleng ambo'na napalena maka nyawana yasi tudang. Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka na manyameng pappeneddinna tetu tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang, makko mega tau wedding jama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccokki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kewana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang matita iya. Karalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamaladde, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makko mitu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasowa imang anu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju, iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli Qul Huwallahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma Qul Huwallahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli Qul Huwallahu nabaca, naseng Qul Huwallahu, ya Rasulullah, isuro melli. Nitanai. Makkeda, tuli Qul Huwallahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca Qul Huwallahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko Qul Huwallahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de muassempajang sabbara ko engka bola ilalang tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko laloi celengengngi taliseri namo 2.000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2.000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah, karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Taala ciddi nalengngi 10. Kan makkuami tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka asalamateng, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeng gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubali 300 juta je. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubali. Tapessai, tadde nolokna ko. Tau sogiki sitongenna pa, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pa makko metti te, pa tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana kejarawana cedde tulia, kasi jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je maderri metto matai makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lo masigi tuli sappa e diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua. De nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengngi, baca Alam Nasrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Tala maneng iyaro. Magai, iyako Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iyako engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulaweng pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, la yessanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake. Nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau-tauang kampungna. Ni metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakke appalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariang pallokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na ni di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kama waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nalliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi kalada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke appalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naji tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Ko engkani massu nasama de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga tau nasaba mappamule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, ya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Ya na de ni pallempu ya roma manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pangka mato tu pabbere jama, tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka tu tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis. Ndak boleh dalam agama. De' nawedding. Kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah imang, terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de'pa naselesai ka takbere'na alena. Podangngi ro mada, podang bani ro tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de' nasisambung tongeng iyatu pajai banni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang, nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keluar. Maderri. Iko tau de' mettona makanja memang anunna, Pak, de'. Iyanatu ampai sempajangnge de' wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega aku je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang, mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko komporo, napatuoi. Naseng makanja matu puraku massempajang, rede toni. Engka makko. Mattengngangi massempajang, nabaca Fatihah, lettu Fatihah, naseng iya ko lambi kuni wala pangumpu iya makku nanreku. Makkuaniro, na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De' najaji, de', masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya, kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa, ku nakennani remati. Aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkeddepi, purapi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettuni tayyawa. Engkani alena Allah, engkani tettetto kopi ruluna pui baya. Magai nalayyolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapalayyolo ya usahakan ini dilayyolo. Makkitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je pahang, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodangnga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga? Nasaiya iya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale, tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka naedda imang roko. De to nengka naedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok haddesatta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddang imang yang ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. De ga, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Iya. Pak, Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Kui kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallempu na cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gili sia nasasau suku paku, aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa tu. Jadi, maderri to tu. Jadi memang, Pak, Agak berat itu, tapi sukkuruki nangka molli sari masigi, kene dena gaga li sari masigi, makkoro madoso siwanua tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabbukka tangai, lo suro de na tabbukka, lo getta jadi tabbukka. Makita ka macenne, nane deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Pole matinro ko bola rondange nasa. Ata di kau, Pak? Ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, wah, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang ka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maka haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatni napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita ngurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko metto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasemana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Iya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Mangka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo buku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasalang, engka tau pasalang. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabonona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang no wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko sena untana, ndapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana lo. Mana kena kak dua. Suro nana na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana na palalang anakna na palena yase tudang. Itu. Nasa iya na pe no na iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda, "Wah, nana padorakang, napalalang ambona, napalena maka nyawana yase tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang te dese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna te tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawani pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasi pulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pako. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melliawo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya mako, Pak, makkarajing. Melo yo lite tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe, pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Oh, te tukang masigi, Kamui mabbetele, mabbetele, bang matita yawa. Kalalo pajjama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, pabbule to mate. Naulle to mate tama sigi nappa massu maccurita. Pura massempajang te tama pema male to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase pegawai sara mapparewangu ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pa engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Ko meki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakat. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanrewe, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai imangnge wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tujui paringerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, yako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Yako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmo ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Ha, sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang sabbara ko engka bola mulala tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako lalu celengengngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iyako meki masempo-sempo dalle tami gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pamega to tu tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Yelengi Puang Allah Taala cidi nalengi 10. Kama ko mitu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamatan. Mega, tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase legga aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta ji." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator. Takapesai sikuppa juta rape mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de'mi ni sukkuruki iyaro. Pak, makko metti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, engka sia jarawa ko. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je maderri metto matae makko te loki metto lo mabbere jama nasia to mulia to muli kamitu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki kalau decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang ikanna pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappae diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Si bapak bura peddi uttu. Pasenna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui alam nasyrah pada rakaat pertama, alam tara kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca alam nasyrah, bacai ko rakaat kedua alam tara kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai alam nasyrah, nappa li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko alam nasyrah nappa ibaca li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya mutu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Imang iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, la yessanga lo bolana Pu Imang. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. Ne metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariang pallokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakko baniro, aja na nidi melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengngi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nennelliangngi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengngi de je napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mi kalada je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakkeappalang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de na je tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lao, ko de nacocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka to itu tau nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bissangangi to mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De nasembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de nipallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawang. De gaga. Nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka tu tau makko tu bawa sapaja, weh, rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang, terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena depa naselesai ka takbere'na lena. Podangnge rumah dak poda bani tajenna nala masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja nawassempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawata nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega aku je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa werre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah lettu Fatihah nasa iya ko lam yakuni wala panguppu iya makku nanreko. Makkuaniro. Na idi mato salah. Nya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iya tu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde ta kada Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka nyalena Allah, kadi tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi, na orang yang mendahului imam, okpi naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu, yo pokoi imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, kepura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole sengka waccuri. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega di Ustaz pasale tapi de teppa. Amage nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang teppa rokona. Maka memang nasa nengka hadde sana baca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok hadde satta, tapi salah onrongi. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siti. Tapi iyatu passari masigi pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iya mi gratis ya, iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi napabbangi najanci tama suruga, namanessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko Pu Imang maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imang pak maderri kajili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi narajing. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nuba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai bosi loppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na massempajang mangaribi. Alena pakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tatto ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Makaraka tiku lala gadeng pallempuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawang to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarae. Apa nasa namollo ka de to ga tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda, iya tu ampai imangnge pegawai sara jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang ka imang, ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelleng. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iyako tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mindo ambona, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai Pak mega metto itu Pak itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memetto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi ja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko mi yang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ega, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo mukku ilalengnge. Maka ega rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino mi yang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim purana podang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matui, kematiro untae, enre bawang na wasengnge, de nampuru. Podangi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko sena untana, dapi siddi kampong, lai podangi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Surona na makkeda matana ladde na iko na pe no, na maringa-ringa, iko na renreng. Senang dapi siddi kampong nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iya na pe nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, "Wah, anak-anak padorakana, napalaleng ambona, napalena maka nyawana yasi tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre dua ki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuye. Lao mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memang tedese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tette tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iyako engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama tu gaga. Tu pasenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang komenti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iyatu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iyako salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama maneng pangurus namo paboto ko patama maneng tu. Karena mangke patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iyako kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya, ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi, apa? Patama moi, magai, maega ona. Ko maccoki matu de na to melli awo. Gitu. Engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de metto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau de nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah tu, Pak, rajin. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bamba tita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliwa, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonri majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Naulle to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Tegami sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka asa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkeda iyako tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanrele, lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pende. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, ya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasowa imang anu wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Laiparotes okko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, yako mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta. Yako Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca, massempajakko, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang. Naseng iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, kubaca kudu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kudu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, laipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyalenna tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kadewe tette 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncina suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka gonci ibawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Piga toto taneka? Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pa Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Nasa namo de nasempajang, aku namo de, de mi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mo sempajang, sabbara ko engka bola laleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iyako laloi celengengnge taliseri, namo dua sebbu mi. Nah, makitu, aja moje na mega di dua sebbu na. Iyako meki masempo-sempo dalle ta mega gae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Taala. Pa mega to tau 10 sebbu, 100 sebbu matu nalenga Puang Allah Taala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa. Nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Yelengi Puang Allah Taala ciddi nalengi 10. Kama ko mitu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekeng. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabali. Ko engka tau makkeda, "Mego melli docciliku siwali 300 juta." Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda, "Ubali 300 juta iya." Matatta siame tabalukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikupa juta rape mubali. Tapessai, tadde nolokna ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tulia mitu cedde e naita. Maccammingi, malengi mana tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa aku. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, madari metto matai makko te loki metto mare jama nasiya to mulia, to mulia kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko mo kapang igana pabbere jama ku sempajang magaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappai adiri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pesanna gurutta, saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui alam nasyrah pada rakaat pertama, alam tara kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakat. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca alam nasyrah, bacai ko rakaat kedua alam tara kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai alam nasyrah, nappa li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko alam nasyrah nappa ibaca li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Al-Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake Pu Ima iyatu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Ima. Napattarungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui piamo. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Ima. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui piamo. Na de napake, nasa primbe napake Pu Ima, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampungna. De metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokengngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkumaniro, aja nani di melliangngi. Pangka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kamma waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko nenna liang, alena to dipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeatta laingngi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate wasi tuju. Dah, gimana mi galada je? Lollo paki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkokku Ustaz. Na de gaga nasang, takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakkoko di? Ha? Makkua, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iya natannia ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de to napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de na je tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni pasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia maniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masule ka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko kani masu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda jillau ako, de cocok tu. Paui makkada aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka tu tiga to nasaba pammule macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa metoji masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappammulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka tu tau makko tu bawang sapaja, weh rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu makai bela, mabbaca Fatihah ini mang terima kasih. Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata dere nalena. Podangnge rumah dak podang bani tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namasempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Merre Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyana tu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Nasa makanja matu pura massempajang rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang nabaca Fatihah, lettu Fatihah nasa iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreko. Makkuamiro. Na idi mato salah. Ya mega bicara, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo nasa jaji mana jama-jamangnge. De najaji de, masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoya, lapa iyaro idi imam macocoe, ku nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, engka ni tetta to kopi ruluna pui maya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di yolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkawang curi. Ka aga? Naseng iya ri apa ustaz, de nengka, mega ji ustaz pasale tapi de mateppe. Amaga naseng, de nengka naedda imang roko. De to nengka naedda toko, tuli lo yolo. Nappai babbi imang tappa roko na. Maka memang naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku dah aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta. Tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang e tama suruga. Tania medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi e barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu roppo ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbang, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka? De ga, iya ko Pu Imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri kajili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang engka kuttu imanna. Kuni kuttunna. Iya mi ko ramalangi naraju. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko waju, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca di dina. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kula laga pallampuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Aga lo yolo bawa to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka mo lisa ri masigi, kene dena gaga lisa ri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tako masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manara. Apa nasa namollo ka de to ka tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, lale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bang lala meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Dong kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makkeda iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memang to. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Ita ni gare ko to memang makka imang ora jippa. Pak mate pi nappa engka patolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messelle. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapessi na tania na toddo. Iya. Maga haji. Nasaba magai agama mengurus keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajatmi napakkarang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita mengurus agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napasalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, passari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai, barakka'na tau matoanna. Engka. Taja tacapai itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto itu, Pak, itu makko metiwita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid, makko metto. Ya na dena to mataru-taru sibawa banta-bantai. Dena cocok. Makko mi yang kalinga mana bacana tajangangi. Iya. Nasa mana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnana? Mana warnana? Wih. Ya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Engka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ya, katoni metta ri lampu-lampu maddisko, kada de metta mate makkelo buku ilalengnge. Maka garupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyangkalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasala. De na iya manenna te sepakat. Namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iya. Mata ni yenreki. Mallaleng matoi, kematiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna, kada salai nak ko to malala to menre. Menre ko se'na untana, dapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manenna-manenna mitai untae maka tana, weh. Mana kena kak dua. Suro anakna makkeda matana ladde, nak, iko nape no, namaringa-ringa, iko narenreng. Senang dapi siddi kampong, nasala tau matopa lemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yasi tudang. Itu. Naseng iya nape nona iko menre. Sisenna dapi siddi kampong nakkeda ta, wah, nana padorakang, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana situdang. Salah si. Masa de to menre, salai. Menre dua ki salah-salang. Iya menre salah toi. Iko menre salah toi. Pakkuye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai nonoi siddi kampong makkeda memang te dese-dese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna te tette engka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba magi engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawang, makko mega tau dijama itu gaga. Tu pasenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tetap mega bicaranna. Iya tu ampai ko pangurus masigi aja tapassu. Iya ko selesai jabatanna, tambai bawanni pangurus, patama mani pangurus namu paboto ko tu patama manettu iya. Karena mangke patama pabotoe, Pak Ustaz, manyameng pabotoe, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo pokoknya sage ni sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makkeda ji, Pak, iya ko masigi sedde bola ro pakko. Pokokna makkeda de tau jadi kena tama masigi dah, Pak, patama moi, magai, maega ona. Ko maccoroki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangannya makko, Pak, makkarajing. Melo yolli te tama masigi makkarajing, Pak. Ina tania tappa de memang to nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu ampai makkeda, aja na matanre ladde manara, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kiwana manara de nengka nalo masigi. Iya sangi hidayah tu, Pak, rajing. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Ote tukang masigi, kami mabbetele, mabbetele, bang batita yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkasanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pamala, Pak, bule to mate. Na ule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tami pe mamale to mate. Maladde iya. Tapi engka pa yase, pegawai sara mappariwang ki laleng masigi. Nenena dosa iya. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Cidi monro koro, cidi monro koro. Degaga sideppe. Tanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talaca. Rusak kai jenne na imangnge kega melo la massu. Meloki ko matang-tangi lo monri, makanya engka pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatama tu, pura doa bersama kembali masuk. Supaya magi, pokoknya rumah sempajang sunnah. Komeki siruntuk Nabitta sebelum mati. Itu barakka. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangngi makkeda iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji muale sura matanre le lessei keda dega pattuju. Iyo poko kudu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya, tapi mega toje tau bakitanna ko sura pendek. Iya toro napoji malampe aqimis sholata, wah napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle pattarui roko bawang. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappa ngalah. Makanya ganti yang lain. Makko metu, Pak. Tapi engka toje tu tau, makanya maderri ka makkeda idi imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya to aku iya, tappa wadduha. Kata nasawai mangan wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, de na to sila dapat tuju iparingerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli kudu Allahu nabaca. Lai parotes ko jamaahna. Aga naseng, aja mau maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka, la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo, pappisau. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka, ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kudu Allahu lemi namba. Makkeda Nabitta, tuli kudu Allahu nabaca, naseng kudu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kudu Allahu ji gare mubaca. Massempajakko?" Naseng, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memang?" Naseng, "Iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ku baca Qul Huwallahu." Tappa makkeda Nabitta, "Gara-gara pappujimmu ku Qul Huwallahu, iyatu matu musibawa tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, taipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iyanena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangi de pattujui. Kan makkiro. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadiri tette 10 ni. Iya sempajangnge makkedaka na aja lalo tasalai. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajama, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge, as-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakangngi ko engka to bolata ko suruga. Kega? Iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Engka to tanengka, maga hukumna Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumbang tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumbang magala, massumbang Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tettang ke bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengngi istana ku lalenna suruga. Naseng namo de nassempajang, daku namo de, demi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengngi bola. Iko de mussempajang, sabbara ko engka bola laleng tapi de mutama. Makanya assempajangngi tassidekka. Iya ko lalu celengengngi taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja mo je na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dalle tani gaga, tapi aja na iyaro manjadi pokok, pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakkoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya tidak masalah karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iyalengngi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengngi 10. Kan makkomi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kami pa, kumeki rekengi. Makkeda tau kasiasi ka, de ta kasiasi, tarekeni gare. Siaga engka na doccilitta nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, mego melli docciliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega aku lettu ku yawa. Makkeda ubalu 300 juta ji. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesai sikuppa juta rape mubalu. Tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, de mini sukkuruki iyaro. Pak, makkometti te, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengngi maneng tappana ke jarawana cedde tulia, kasi jarawa aku. Tulia ro macikka cedde e naita. De metto je, madari metto matai makko te loki metto lo mabbere jama, nasia to mulia, to mulia, kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ku yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko moka pangidanna pabbere jama ku sempajang mangaribi taewe. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mega lao masigi tuli sappai diri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Sibawa pabbura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakka. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ya. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasyrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasyrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Tala maneng iya. Magai, iya ko Alam Nasyrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imam Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad rakaat tellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongeng. Makkeda Nabitta, berkahnya. Na de napake pui maya tu karosoro itu makkompani. Ilullung, lagi sanga lo bolana Pu Imang. Napatterrungi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui pemeng. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kale. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui pemeng. Na de napake, nasa perimbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro tau kawang kampuna. Ne metto napake. Pak, mega topo tappa tau salah paham ye. Engka keluargana mate, nalengi waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakkeappalang, makanya aja na waju-waju talengi, aja na pakeang. Tapariampellokangi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja na di melliangi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Ya, iyanaro nalena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imata ko de. Iya. Aja kama waju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko ne nalliangi, alena to tipeppe matu. Tania urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pake attalengi de je napake. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara, bola imang wonroi. Siddi lemari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate situju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Takku mane tapake nasang, na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga naseng, takko tania tau mate anana, de situju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang, mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko di? Ha? Makko, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iyana tania ustaz e podangi. Makkitu, makaleleng pa de metto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naje tu dipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, ni kasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tau. Tolia meni ro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko masuleka kana pertama mabbissa panne de ubaca. Ko engkani massu nasamang de Pak Ustaz kada de Pak, malampe-lampe tu sadi. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma mi illau doang de dirissa kada aga mi illauang. Baca doa salama nasaba salama aga. Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda ji lawa, ko de na cocok tu. Paui makkeda aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka to itu kata nasaba pammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga bisa kan itu mate. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa mettoji masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro mawanrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi, kamatuna lolong. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, ko lai ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. De, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaji ro apa bawana. De, nalai reppa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, mega ki siparingerrang. Mega ki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pangka matotu pabbere jama, tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Biasa marukka, Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, we rukka paga. Weh, itu sawis, ndak boleh dalam agama. De nawedding, kalalo biasa apa uruntu mata ibela, mabbaca Fatihah ini mang terima kalau Allahu Akbar. Allah, paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata derek nalena. Podangnge ro manda ko podang bani ro tajenna nala masigi. Ko na bolana. Maka wata. Pak, iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja na massempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Maderri Allah. Assara gaji rona unia keloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anu napa de. Iyanatu ampai sempajangi de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi ale. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai melo massempajang mabbissa oring si mabbissa berre. Nappa napatada ko kompore napatuoi. Naseng makanja matu puraku massempajang, rede toni. Engka makko. Iya mattengngangngi massempajang nabaca Fatihah, lettu Fatihah naseng, iya ko lamia kuni wala pangumpu iya makku nanreku. Makkuaniro, na idi mato salah. Nya mega micawa, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu sidi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya kalau di masigi manyameng, Pak, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ku imam matoa, lapa iyaro idi imam macoa-coa ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa madani lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engka ni alena Allah, kani tetta to kopi ruluna pui baya. Magai nala yolongi. Na orang yang mendahului imam, okki naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapala yolo ya usahakan ini di la yolo. Makitu yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka to je paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodanga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkawang curi. Ka aga, nasaiya ya Pak Ustaz, de nengka, mega Ustaz pasale tapi de teppa. Amaga nasa, de nengka nedda imang roko. De to nengka nedda tokko, tuli lo yolong. Nappai babbi imang tappa rokona. Maka memang naseng nengka haddese namaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, ya to tu to la yolongi imangnge tama suruga. Makanya aku cocok ni, Pak, cocok haddesetta, tapi salah onrong. Iyatu maksudna nigi-nigi tau meddangi imang engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imang tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk pahalana pabbangnge luar biasa. Iyatu rokko ko masigi e dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iyatu passare masigi e pagajie de wissa kadang kagana lolongang. Itu. Iyami gratis iya. Iya ko ikhlas mo, insyaallah barakkana. Iya. Mawatang tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, de gattolai, wajib alaikumul jannah, naseng Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, de gaga tole natakko mate, iyatu wennie ise surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangngi. Tania gurutta ka magi na pabbangngi na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bangngi, makkeda gurutta yase memang ipabbangngi, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada alo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Iya. Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajin. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampung. Kalalo kampung uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona onroi leppa, no leppai ko siloppoi. Imanna baca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iya. Koe lalenna, leppa na masuk jam maghrib. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tato ko monrina. Nappa gili nasasau suku pakumpai na tasbih tasukupi minta mami sal. Maka rakati kira lagan pallampuna cadidiku mi. Aja na mubaca iya tu. Nasippa duami e. Gilis iya nasasau suku pakumpai. Aga mi palampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawa to. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi syukur nangka molli seri masigi, kene dena gagal seri masigi, makkoro madosa siwanua itu. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Tato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkokkoe le mate ni ero pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarai. Apa nasa namollo ka de to tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo suro de na tabukka, lo getta jadi tabukka. Makita ka macenne, nale deceng, engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ko bola rondange nasa. Ata pi kau, Pak? Ka engka je tau bang lalang meka tama sempajang de gato nasa iyo ko mimbo lana bang. Atteruni, matteruna made.